Magkuan mi guys, yung guys, nang mag-standing ng, ng water bottle. Oh, standing mi guys, buta lang kami dito. Kasi, dito kami, nag-standing dito. Oh, Guys, subscribe kayo guys ha, mag-subscribe kayo. guys. Wala guys. Oh, standing di ba guys? Oh, guys. Guys, standing siya guys. Oh, standing ko guys. Wala guys. Ayan guys. Ako lang guys. Nanawa. Ako. Nanawa guys. Oh! Kayo guys, mag-subscribe kayo guys kasi wala kami guys, mag-subscribe kayo kasi wala kaming pera kasi magbalik kami ng mga bahay ng malaki. So guys, Ulo. Standing pa. Okay, standing ni guys. Ako. so guys, subscribe na kayo. Ako man. Oh. Ako doy. Wag kayo maghilo guys kasi isa lang yan. Ako. Ako sunod. Yung gabi. Sunod. Ako boy. Ako boy. Kapre. Kapre.